Бүгүҥҥүттэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр саҕалааччы фермер программаҕа кыттыһар баҕалаах дьону анал хамыыһыйа сүүмэрдиир. Барыта 318 киһи сайаапка киллэрбититтэн түмүктүүр түһүмэххэ 390 киирдэ. Кинилэр бизнес-былааннарын көмүскээн, судаарыстыбаттан өйөбүлү туохха, хайдах туһаналларын кэпсииллэр. Ол курдук үгүс киһи сүөһү, сылгы итиэннэ көтөрү иитиигэ, оҕуруот аһын олордууга ылсар толкуйдаахтар. Маны тэҥэ агротуризм курдук сонун өрүттэри сайыннарар былааннаахтар. Бэлиэтиир буоллахха, быйыл туһааннаах программаҕа федеральнай хаһанаттан 306 мөлүйүөн солкуобай, онтон республикаттан Дьордан 5 мөлүйүөн солкуобай тыырыллан турар. 53 нүөмэринэн киирэбин оннуттан сүөһү 25 2 тыһыынча сылга 25 ыанар ынахха тахсыахтаахпын диэммин. Тыһыынча 73 биир ынахтан ыахтаахпын, онтон үрбэ аһылынан 2100 курдугу ыыбын диэммин былаанныыр сылдьабын. Бу гран ыллахпына 9 сүүһүгэр аҕыс ыанар ынах ылыахтаахпын, уонна сэттэ тыһаҕас ылар былааннаах. Тугабын уже договордаан сылдьабын.